An·chingni society uiaman, na·songba dake Isolni bi·angen, changni Isolni bi·angen. Gimik chatanggipinrang ongsitokengama? Ongsitokengama? Gimik chatanggipinrang brangtokengama? Gimik chatanggipinrang mitchi-mitchi daktokengama? Na·songsan na·teng nongnengenga da·o. Indiba na·songde indake chanchiabo. Mo? Isol bi·aba ong·anise bi·aro bi·ade. Dike soba mangmangon. Bijokma? Indiba angade respond ka·a, dike soba. Youth rally-o angade respond ka·jok. Ne? Even directly ua ma·gipako napja. Chadamberang ga·sukgiparang ong·a. Ine angade respond ka·jok. Ia bondo ka·donggiparang, kam ka·enggipa, salang walang kam ka·enggipa, bachiba bostu chilangenggipa, pastiba, maikoba ra·angenggipa, sorang. Steward-rangara sorang. Chadamberang, ia pandal kosakchi gadoe nokkingrang tarienggiparang, mo, kam ka·enggiparang sorang. Chadamberang, choir-rangba sorang. Dokan, hotel-rango kam ka·enggiparang sorang. Chadamberang, bilakgiparangni asolan chadamberangsa. Pulpit-o chadengmina basakode seng·a nakaramo ma·gipa. Ia ma? Ma·gipa saksa nima. Aba pagipa, ne? Indiba, ma·gipa pagiparangko nenga, mitakenga ong·ja. Indiba an·chingni society-ara chadamberangko nike basakode ga·chepa, reject ka·a, ia ma? Uni giminsa chadamberangna jen somoio mikkang chakna nangaha, kenamo. Reject ka·enga jokona already. Gilja mangmangan maiamo Isol bi·a reject ka·ese Isol bi·a jokona nene. Uni giminsa menpa biaprangko man·paja an·chingde. Inode man·pa, mo almala chadenge ino dakam dakdingade. Indiba, pulpit-o chadengade man·jajok, mo. Iko aganenga na·song bokado bojok, iko aganenga ong·jane. Pagipa pagiparangko na·song sasong aganenga ong·jaja. Indiba an·chingni obostakosa an·chingni angade mesokenga. An·chingni obostade nike ong·ade ong·amo. Chadamberangko ga·chepa, chepa. Namgijani gimin sandia ong·ode gimin apsanea. Mitchiani gimin aganode, beben chadamberangko mitchi, mitchi daktokengani mine Isolo bi·engachim. Ma·gipa pagiparangni namkalama. Mitchijama bisongde. Namgijako amode bisong apsanea. Chadamberangde brangtokengana mo. Ma·gipa pagiparangde brangjama bisongde. Namtokaiama. Sandiamode apsanea, mo. Ong·siana chadamberangara. Ong·siako sandiade ma·gipa pagiparangde namkalama. Ring·a cha·giparangara chadamberangde ma·gipa pagipade namkalama. Asolan bisongan skigipa aganchraode mo. Bisongni konman rika an·ching. Ring·a cha·aniko saniko skia man·jok an·chingara. Bisongnikon. Mitak miknengako baniko skia man·jok an·chingara. Bisongnikon. Jepilak namgijakoba namakoba baniko skia man·jok. Ma·gipa pagipanikon. Indide reject ka·na nangama chadamberangko. Mo? Angara chadamberangna kam ka·ani giminsa, indide respond ka·a saranina. Ong·de ong·a, chadamberangni gimin jeko agana, jeko chanchia, uaman ong·ade ong·a. Mo, uaman ong·ade ong·a. Indiba gimin apsanea, an·chingni niaosa pangchake. Namgijarangko niode namgijako niken, na·skari, na·songni magazine, mikkang ringsong, uno bangaikon seaha mo. Makkri manggittam dongachim, mangsara mikron nikgipa, mangsara gisik nikgipa, mangsara na·chil nikgipa. Namgijako knaode, namgijarangkosa knaigen ro·mo, darode. Namgijako niaode, namgijarangkosa nikaigen. Indiba namako niaode, namako bang·en nikgen. Namako knaode, namako bang·en knagen. Indiba manderangni nature-ara mai ong·a, namgijakosa knana namnikbataia, namgijakosa nina namnikbataia basa. Mo, namgijakosa aganna ga·sumbataia. Sastroni gimin golpo ka·e ong·ode tusina skangaia, mo. Indiba mitakode sagnigipa man·aigen, gipin jatke. Banoba Bible study ra·engarode, ao, jokjana, ao, da·ode chiba chibina aro be·en an·cheng, nambajaenga gita. Mo, free Bible study inode, busy ong·enga office-o, ao, mijal changkiming kam ka·na, bibana man·jamana, attamsan jokaignokna, biba namgijagipa obostani aganatniko. Mai inbako? Mijal attamo chang·gipako man·jokna, gilja nok mikkango kae donenga doktokengana, inode chang·gija grao grao. Mijal attam digi dakgipako man·jokna, digi dakana, emon gari accident ong·jokna, da·o mani grao mata man·jok. Grao dakaigen, minit 5 chang·gija. Mainigimin, mandeara namgijako nina namgribata, namgijako knana namgribata. Bible study inode, saran baya, nature namgribata. Chingni nature namgribata. Tapi chadambeani nioba an·chingara, mo niken nikaiara namgija rarko. Ma·gipa pagiparangde da·aloni chasongko namjaha ine agana. Somotan bijongni chasongde namachim. Da·ode namjaha. Skangbo black and white-ni chasongde namjajok. Gobal da·ode. Skangode chingade mamatang re·baode chair sale ong·achim. Indiba da·ode discipline-rang dongjajok. Gobal da·ode mo. Ma chingna skangde da·ode namja ana. Uni gimin chasong namjajok ine agana nokaigen. Ade aganjani angni ku·sikoni mamung saloba da·oni chasong namja inebako knajok. Ia chasongde angni chasong. Uiama? Angni chasongko anga mamung saloba namja ine aganjok. Ia chasong jeon anga an·chia, jeon anga janggi tangenga, ia chasongan nambatgipa. Skangode Turachi re·na, ja·achi re·na ringana. Ong·a matchakrimrango ba·ra boe boe, rama tongsarango mi bisonge cha·na ringana. Namama ua chasongara. Shillong-ona anga sastro skina ibaode mijalo ibo sokbajaochim. Mija antio ibana nangkok. Da·o barona soka, kobor nangkok nangjaochim. Indide ua chasong nambatama. Skangode songo chingni chonchonmitingon mande siode Shillongo Turao donggiparangko rikangna ringa. Kobor on·na man·ja, phone-ba dongja, maiba dongja. Kobor rikangna ringa, garirang man·ja. Rikanggipako sengsoa salgnirang nanga. Ching mande soade obosta ong·a. Namama ua chasongara. Namgijako amode namandukle romo. Namgijako amode ua chasongnikoba man·aigen. Ia chasongnikoba man·aina donga. Namgijako ama amode. Indiba namako ama amode nama rarako nika an·chingara. Uiama, uni giminsa anga aganenga, ia chadamberangni gimin nioba namgijako nia amode namgijarako nikaigen ro. Namgijarako nikaigen. Namako nia amode nama bang·prataba. Chadamberangni gisepon namarang dongaba da·o. Sastrode aro kusakna greatest mo. Na·simangni gisepo dal·batgipade, bilakbatgiparangde suarangna, chadamberang, hai, aro niangtaini kna. Onsi an·chingba rasong tanga gita dakenga, chadamberang. Onsi nita bange nitana. Hebrew katta nar gipa donga, jeni meaning-an chadambe ine ong·a. Uni minggipin meaning-ba dongtaiana soldiers ba army ineba ong·ana. 1 Samuel odhai 14 pod 12 amode na·simang nikgen. Sastro chadambe ine segipa Hebrew-o ua chadambe ingipani gipin meaning-ba donga romo. Miksongani aro uan army ineba ong·ana. Mo army, soldier, army inode na·simangara maiko ma·sia? Agareni. Sipairang inode na·simangara maiko ma·sia? De, agarate niaibo. Ija nongchang·oba sing·engachim. Nara bisongde silai ra·ba, ine dakgrikgipa. Na·simang maiko chanchia, army aro maiko nikata? Protector. Protector. Ong·bebea mo. Army-rangara beben bisongba namana bisa santini mangaia. Indiba army, soldiers ine aganengon, bisongara an·chingna dakchakgipa mo. An·chingna chelchakgipa, an·chingko rakkigipa ong·a. Da·ode chadambe inani miksonganian ian ong·ana ro mo. An·chingni mondoliko protect ka·na nanggipa, chelchakna nanggipa, dakchakna nanggipa an·chingna ong·a. Uni gimin, bude pangni, bia pangni amjajok dana, ia nokking kosakchi gadona nanga bude, an·chingna dakna nanggen. Mo, uni gimin, nisigija. Kam ka·na bude, bisongde amangjaha dana, uni gimin an·chingna dakna nanggen, an·chingna dakchakna nanggen. Uni gimin, an·chingona maiba bobilrang sokbaanaba donga. Mo, ua be·enni gita ong·gipa bobilrang ong·janaba man·aia, gisikni gita bobilrangba sokbaanaba donga. Indiba an·chingna dakchakgipa ong·na nanggen. Uni gimin, da·ode, Sastrode dakgipa chadamberangkosa mesoka. Hai niangtaini knang. Minggipin Nearim mingipa donga, Sastro, meaning, uni meaning-ba chadambe ine donga, indiba apsan kattaan minggipin meaning-ba dongtaia, uara trained servant ineba ong·ana. A·bachenga odhai 14 pod 24-ko niamode, na·simang nikgen sakgni, sakgittam nokkolrangni gimin, Aner, Eskol aro Mamre ingipa. Iamangara chadamberangan ong·ana aro train ka·ako man·gipa servant-rang ong·ana. Sastro chadambe ine agangipa uni miksongani minggipin meaning-ba dongana, uan servant-ba ong·ana, nokkolba ong·ana. Da·ode na·simangara chadamberang, greatest among you, na·simangni gisepo bilakbatgiparangni songarang, chadamberang, minggipin gita na·simangan army-rangba ong·ana, chelchakgipa, apsan somoio na·simangara nokkolrangba ong·ana. An·chingara ne, apsan somoio nokkolba ong·ana. Rasong dake chingan bilakbatgipa, ine mangmangde ong·na nangjawa, chingade army-rang gita dakgipa, uko mangmang ong·na nangjawa, indiba an·chingni attitude-ara, maikai ong·na nanggen, angade nokkol saksa gita, mo dangdike ong·gipa ong·na nanggen. Mo uasa Sastroni chadambe gipade. Uni gimin, nokkol gitaba angara ong·na nanggen. Da·alni chadamberangni gimin pamong ba mondoliko dilgiparang indake comments on·a, uamangni comments-ni gimin jera ra·na nanggen, indiba jerangko agana uarangko anga partly correct ong·chongmota, uarangko mesokna sikenga. Da·sikario chingni kingmani gita Shillong-ona re·baa pamong jingmani retreat ong·a. Gimikan mondolirangni pamongrara uno chadambe dilgipade anga saksa maidake sokbagakaha. Pamong mok dal·giparara Tura dilni pamongrangan, ga·sugipa pamongrangan bisongko mitakna aganenga ong·ja. Indiba uamangni gisepo anga ong·aha. Discussion-rang ong·aha, mo golpo ka·tokaha. Attam saode chadamberangni gimin golpo nakajok. Da·ode bang·a chadamberangni agan namjok angade chadambe saksa dilgipa, chadambe saksa dilgipa, knae donga, agannaba pa·srangdajok saksa dilgipa. Indiba anga note ka·e ra·aha. Chadamberangni gimin da·ororoni pamongrang an·chingni dilgiparang ande, an·chingni dilgiparang maiko chanchienga, uko anga note ka·e ra·aha. Respond ka·nade chanchiachim anga, un somoion, indiba anga saksa. Aro attamsao ra·baskagen iako discuss ka·na. Indake chanchimna anga point-rangko seaha. Indiba un attamora golpoan gipinchisa ong·skaijok. Chadamberangna sokbajaha. Uni gimin bisongna anga ua immediate respond-kode on·na man·jajok. Indiba da·o gita skianirango respond-kode on·na man·a. Aro jerangko an·chingni gimin chanchienga, chadamberangni gimin ia dilgiparang chanchienga, uarang ong·bebearo ong·ade. Mo partly correct ong·a. Uni gimin anga chadamberangna kam ka·gipa ong·e, iani gimin ma·sie ra·aniara namskaijok namade. Da·ororoni chadamberangni gimin maiko chanchiengana. An·chingni dilgiparangan, ne? An·ching dilgiparangan, an·chingko dilgiparangan maiko chanchiengana, na·simangni gimin. Angade on·tisa parba ong·ani gimin jokde jokangaha. Indiba charambeamna kam ka·kuenga. Morally deteriorating saksa pamong, mingsinggipa pamongrangoni saksa aganaha. Da·ororoni chadambeamode bang·a namanian gimarongenga. Na·songde ne. Na·songde namanian gimarongengjokna. Namakon nikroroangjaengjokna. Chong·motan namgijasa batbarorengaha ingipa gita dake. Mo. Jera ra·nade man·gen. Jera ra·mani argu ka·nade man·gen. Biming ian bidingo. Na·songni somoide namara rama, napni man·genchim anga, mo. Da·ororoni chadamberang beben namjadarangkosa nikaenga. Na·songni somoide namara rama, namgijan dongjama, inatnade man·genchim. Indiba anga positive ong·e ra·aha, oe ong·bebengakon. Mo, da·ororoni chadamberango beben namako, angode namakoba nika. Indiba namgijan bakroroangengakon. Mo, gimaroangengakon.